Historia. El corazón de hierro. No avisté el casco por casualidad. Lo busqué durante meses en cartas viejas y declaraciones de pescadores. Lo llamaban el corazón de hierro, un destructor de la vieja flota, hundido sin hundirse, frente a un cementerio de barcos. Mi abuelo había servido allí. Su nombre aparecía en un parte final que nunca cerraba. Desaparecido en acción. Nadie quiso decirme en qué acción. La noche que lo encontré, la niebla parecía humo de caldera, espesa y con olor a aceite quemado. El sonar del bote dio un golpe hueco, como si hubiéramos chocado contra un pecho metálico. La silueta emergió de bruces, proa elevada, pintura comida por sal y tiempo, números de costado borrados a golpes de tormenta. Salté con el cabo al amarre del guardacalor y trepé a la cubierta, hundiéndome hasta los tobillos en charcos aceitunos donde flotaban cintas de sal y trozos de goma desprendida. El viento silbaba a través de escotillas abiertas. Cada silbido era un lamento repetido en todos los idiomas. La toldilla crujió cuando apoyé el peso. Las vitas estaban forradas de costras de sal gruesa, como dientes de un animal marino enorme. El mástil principal, recto como un poste de ahorcado, aún sostenía el esqueleto de la antena, y sobre el alerón de babor alguien había pintado hace décadas: «No entres a oscuras». La pintura aún rezumaba. Apagué el motor del bote y me quedé con la linterna, un gancho y una pistola lanzabengalas. Cada paso sobre la cubierta dejaba un mapa de Mindotus, huellas negras. La campana de combate, colgada de una cornamusa, tintineó sin que yo la tocara. El tintineo se prolongó demasiado, como si alguien invisible la hiciera girar. Empujé la puerta del puente. Dentro olía a papel húmedo y cuero podrido. La mesa de derrota conservaba cartas náuticas, alineadas bajo un vidrio lleno de salitre. Sobre el vidrio, una huella de mano marrón rojiza con 4 dedos. El quinto había dejado solo una marca de uña. El telégrafo de máquinas estaba a toda. Lo moví por impulso. La manecilla vibró y quedó clavada en el mismo punto. Los faros de control de incendios, apagados desde otra guerra, reflejaron mi rostro en rojo cuando pasé. Por la ventanilla del puente vi una mancha oscura cruzando la cubierta de proa. No era mi sombra. Bajé por la escalera al sollado de marinería. Camarotes estrechos, literas de 3 cuerpos, colchonetas que al tocarlas soltaban polvo mezclado con escamas de óxido. En una taquilla abierta, una fotografía pegada con cinta, petrificada. 8 chicos de uniforme, el mar detrás, el brazo del más alto sobre el hombro de mi abuelo. En el suelo del sollado, una línea de goteo reciente corría hacia la sentina, tan reciente que todavía hacía círculos cuando caía. La seguí hasta una escotilla baja. Abrí y la corriente de aire me golpeó con olor a sangre vieja y a restos de caldera. Abajo, el eco devolvió algo que sonó como un gemido apagado. El pañol de víveres estaba abierto. Sacos rotos, latas sin etiqueta, frascos con conservas que parecían órganos suspendidos en su propia muerte. Sobre un barril, un cuchillo marinero con la hoja pulida por manos impacientes. La madera del barril tenía cortes paralelos del ancho de la hoja, repetidos con precisión maniática. El primer grito no fue humano, fue una sirena de combate que se arrancó sola en algún lugar del casco e hizo vibrar los remaches del mamparo. El eco rebotó de bodega a bodega. Los tubos acústicos gemían frases sueltas, órdenes disueltas. Fuego antiaéreo, carga perforante, cubiertas, todo al mismo tiempo de ninguna parte. Corrí hacia la escalera central. La cubierta era un laberinto con memoria. Cada mamparo tenía cicatrices de explosiones y quemaduras. En la cámara de oficiales, los platos seguían sobre la mesa. Sobre uno, un trozo de carne negra adherida como una sombra cocida. El mantel estaba pegado al tablero por capas de sangre y sal. Escuché pasos sobre mi cabeza.
botas que no buscaban sigilo, marcando un ritmo de maniobra. Cuando subí, no había nadie, pero sobre la regala de babor quedaban marcas frescas de barro, huellas anchas como de botas de seguridad, terminando en el vacío. Me deslicé hasta proa. Las amarras del ancla estaban tensas hacia el fondo, como si algo las tirase desde abajo. El barbotén se movió un diente y el sonido fue exactamente un quejido dental. La cadena tenía restos de algas y hilos carmesí pegados que no eran algas. Quise volver al puente y la cubierta había cambiado. Un cañón de proa que antes estaba cubierto por una lona mugrienta, ahora asomaba su boca abierta. El cierre estaba a medio abrir. Metí la linterna y vi que el ánima no estaba vacía. Había masa fibrosa adherida a las estrías, con botones metálicos incrustados. Algo golpeó desde adentro, 3 impactos sordos, rítmicos. El metal respondió con un clon profundo que me vibró en los dientes. Retrocedí con la linterna bailando. La campana volvió a sonar sola, ahora grave, 3 veces. Zafarrancho, pensé, como si mi cuerpo recordara órdenes que no recibí. Bajé a la cocina para buscar una barra, un arma. Las ollas colgaban, llenas de costras negras que olían a grasa humana y sebo. En el fregadero, huesos blanqueados por agua salada, pequeños, largos, con extremos mordidos. Sobre la pared, un calendario detenido en junio. Con lápiz graso alguien había escrito: la carne de guardia no se desperdicia. En el horno, un asado petrificado de costillas pegadas a la bandeja. A un costado, una bolsita de tela con dientes. Humanos cosidos, formando un collar. La agarré sin pensar y me la metí al bolsillo. El horno empezó a calentarse sin chispa. Cerré la puerta. Una bocanada de aire caliente me lamió la cara con olor a pelo quemado. La Santa Bárbara estaba cerrada con barra. Quise forzarla y sentí calor detrás, como si las cargas todavía esperaran órdenes. No, me dije. La caldera me llamó desde popa con un soplido largo, de animal enorme. Tomé la escalera de gato hacia máquinas, oyendo cómo el metal respiraba debajo de mis botas. La sala de máquinas estaba viva. Las bielas muertas golpeaban sin girar, tic, tac, como si un corazón de hierro insistiera en latir a su manera. El suelo estaba encharcado en agua de sentina, mezclada con aceite y un rojo oscuro que formaba remolinos. Caí de rodillas y mis manos quedaron negras y carmesí. Entre las turbinas, un uniforme de maquinista colgaba de una válvula, vacío, moviéndose con cada suspiro del casco. Me acerqué para quitarlo y por el cuello cayó un chorro tibio, lento, sobre mi muñeca. No era aceite. La manga rezumó como si exprimiera una esponja hundida en alguien. En el tablero de control, los manómetros temblaban indicando presión. Una pizarra mostraba últimas órdenes. Vapor a las 3:17. No parar, no hablar, no abrir. La tiza estaba clavada en la frase no hablar, como si la mano que escribió se hubiera roto allí. Guardé la pizarra en la mochila. Un tableteo de ametralladora estalló sobre mi cabeza, seco, de otra época. Subí con el pulso en la garganta. En la cubierta trasera, detrás del segundo cañón, aparecieron casquillos calientes que no existían un segundo antes. Los toqué. Me chamuscaron la yema del dedo. El aire apestaba a cordita fresca. Entonces lo vi. Un marinero de espaldas, empapado, encorvado sobre la cureña, con la piel pegada al uniforme como papel mojado. ¡Eh! Grité y giró. No tenía rostro, solo una superficie lisa y rojiza, como carne cicatrizada. En el lugar de la boca, un hilo negro cosido. Aún así, lo escuché decir sin voz: «¡Al puesto! ¡Al puesto!». Retrocedí y choqué con otro. Este sí tenía rostro, pero separado. La mitad colgando de un pedazo de piel desde la sien, balanceándose con cada paso. Los ojos miraban en direcciones diferentes. Los dedos de su mano derecha estaban atados con alambre a un cuchillo para que no lo soltara nunca.
Corrí hacia el castillo. Entre la niebla, ellos subían de la escotilla principal arrastrando pies, goteando, con partes que no encajaban bien. Algunos llevaban chalecos salvavidas rígidos como tablas. Otros, bolsas de lona en la cabeza con agujeros roídos. Todos avanzaban hacia sus puestos con una disciplina estúpida. Abrí la lanzabengalas y metí un cartucho rojo. Disparé a la nube que cubría la proa. La luz reveló la bandera de señales en el tope del mástil, ondeando contra un viento que yo no sentía. 2 banderines decían «No abrir». Debajo, un oficial sin gorra, con un agujero de bala perfecto en la frente, me miró con tristeza de estatua. «Busco a Valerio», dije sin saber a quién, el nombre de mi abuelo escapando solo. La palabra se quedó flotando como un faro en un puerto sin barcos. La mitad del cuello del oficial se abrió con un hilo de sangre vieja al pronunciarlo, como si la herida recordara. Apuntó con un dedo donde no tenía, hacia la cámara de proa. La cámara de proa estaba cerrada por una cadena oxidada. Mi palanca la rompió con un grito breve. Dentro, los camarotes de los suboficiales y al fondo, el del contramaestre. En la pared, una plancha clavada con una palabra grabada a cuchillo, «Silencio». Bajo la plancha, un hueco. Metí la mano en el hueco y saqué un cuaderno envuelto en lona. Lo abrí y el papel lloró agua salada. Diario de guerra. Contramaestre R. Leí de pie, iluminando con el hombro. Día 17. La orden es no hablar. Hablan las paredes. Día 18. La carne de guardia no se desperdicia. Día 19. Valerio se ofrece a bajar a máquinas, no sube. Pasé páginas empapadas. Día 24. La voz en los tubos. Sigamos disparando aunque falten manos. Día 25. Amarramos a los que preguntan. Día 26. Santos prepara raciones en la cocina. Son iguales a las de ayer, iguales a las de hoy, iguales a las de mañana. No hay más latas. Día 27. No abras. Un golpe contra el mamparo me sacó del trance. Alguien del otro lado arrastraba algo pesado. Atrancaron la puerta con un banco. La cadena que había roto volvió a estar entera. El metal rehizo sus heridas delante de mis ojos. El barco quería que me quedara. Arranqué el banco y pateé la puerta. Fuera, la cubierta tenía ahora charcos rojos, donde antes solo había agua. Los charcos formaban huellas de dedos que llevaban hacia la Santa Bárbara. No quise. Aún así, mis pies siguieron las marcas como si fueran canales de dique. La Santa Bárbara estaba abierta. Dentro, cajas de munición, cargas, espoletas y costales humanos apilados, con etiquetas de tela cosidas. Brazo, guardia marina, muslo, fogonero, espalda, timonel. Un olor dulce llenó mi boca de saliva. Alguien había escrito en el muro: «Se sirve caliente». Un maquinista sin mandíbula entró de espaldas, arrastrando una red llena de trozos. Cuando me vio, trató de gritar. Solo salió aire y burbujas de sangre vieja. Avanzó. Le lancé la palanca y le atravesé el esternón. El golpe lo sentí en mis brazos como si hubiera clavado herramienta en madera mojada. Cayó con un suspiro de caldera. Detrás, otros 3. Uno con el torso abierto y costillas a la vista, otro con la cabeza envuelta en vendas negras, otro con el abdomen sostenido por correas de cuero. Venían sin prisa, con la seguridad mecánica del servicio. Cerré la puerta con el cuerpo y salté por la escotilla de emergencia a un pasillo estrecho. El pasillo me escupió a la enfermería, camillas oxidadas, frascos con etiquetas borradas, una lámpara de cirugía que zumbaba con una luz indecente. En la mesa central, un cuerpo entero, cubierto con lona impermeable. Levanté la lona un palmo. Un ojo abierto me miró, fijo. Era azul, igual que el de mi madre. Cerré. La lona se pegó a la córnea. Las paredes de la enfermería tenían marcas de manos, de uñas, palabras rasgadas. «No me botes, estoy vivo, Valerio, Val».
El resto era un raspón mudo. Un carrito de curas llevaba ganchos, sierras de guigli, suturas hechas con hilo de vela. El piso estaba pegajoso a un nivel que hacía ruido al despegar la bota. Huí a la cámara de mando, como si allí se mandara algo. El asiento del capitán estaba vacío. A los pies, un charco que no era agua. El cuaderno de bitácora estaba abierto. 317, orden de silencio. 317, apertura de raciones. 317, cerrar puertas. 317, nadie habla. 317, nadie muere. La tinta se había corrido como lágrimas. El barco vibró. Un golpe en la quilla me enderezó de golpe. Afuera, algo rascaba el casco con uñas enormes. La sirena sonó 2 veces y el cañón de proa disparó sin pólvora, solo con un bramido seco que me hizo sangrar la nariz. Del ánima saltó un anillo de carne. Decidí quemarlo. En la cocina abrí válvulas, lancé trapos, rocié con combustible que aún olía a gasolina. Encendí una bengala y la dejé caer en el charco. El fuego se agarró como a un enemigo querido, subió por paredes y lámparas y cantó con un rugido que me llenó de fuerza. «¡Vámonos!», me dije tarde. La mansión flotante gritó. Las cuadernas se quejaron, las planchas se arqueaban como costillas. Los muertos caminantes retrocedieron y avanzaron a la vez, confundidos en su obediencia. El mayordomo de hierro, un oficial con charreteras chamuscadas, apareció entre humo y dijo sin boca: «Los Valerio sirven primero». Corrí a popa para soltar un bote. La grúa estaba anclada por cadenas que imitaban mis manos. Las mismas marcas rojas de mi muñeca se veían en el metal. Tiré, pataleé, maldije, y la cadena cedió lo justo. El bote colgó torcido. Salté. El brazo del oficial muerto me agarró el tobillo con dedos rígidos como grilletes. Le di un golpe con la de la bengala. Los dedos se quebraron dejando tendones como cordeles. Caí al bote. El mar estaba negro como petróleo, con costras de espuma blanca que parecían dientes. Bajé con un golpe de polea. El cabo chirrió como tendón en tensión. Entonces el ancla cobró vida. La cadena subió con un tirón, arrastrando mi bote hacia el casco como si el buque quisiera tragármelo. Corté con la navaja hasta que la hoja se volvió pegajosa. La cadena subió y mi bote quedó suelto. El corazón de hierro lanzó un último bramido, mitad sirena, mitad animal herido. Me alejé remando como loco, con las manos ardiendo y el pecho lleno de humo. Detrás, el fuego dibujaba sombras de hombres que seguían en sus puestos, moviéndose sin carne suficiente para hacerlo. Uno, en lo alto, en la cofa, me hizo el saludo naval con una mano de hueso envuelta en trapo. La niebla me tragó y, con ella, el sonido del barco. Solo quedó el mar golpeando como una respiración lenta. A lo lejos, la sirena volvió a sonar una... «¿Ves? Corta. 317 según mi reloj muerto». Guardé la pizarra, el diario empapado y la bolsa de dientes en la mochila. No miré atrás. Cuando toqué tierra, nadie me creyó. Mostré el diario, ya seco y quebradizo. Cuando abrí la página con Valerio, las letras se cayeron del papel como escamas. El collar de dientes se había convertido en cuentas de vidrio amarillentas. Mi muñeca, sin embargo, conservaba las marcas de las cuerdas, rojas y frescas. Las noches siguientes, a la misma hora, el rugido de una caldera sin barco llenó mi casa. Las paredes vibraban y los cubiertos temblaban en la mesa como a la orden de un comedor invisible. Abrí el grifo. El agua corrió aceitosa unos segundos, dejando un rastro rojo en el lavabo. El reloj se clavó en 317. Hoy vuelvo a ver el mar desde el muelle. En la línea de niebla, a veces se dibuja una proa que no termina de emerger. Me llevo la mano al pecho y bajo la camiseta siento algo duro. La pizarra de máquinas, tibia, marcando órdenes que no obedeceré. Si escuchas la sirena a esa hora, no contestes, y si ves un barco de guerra sin bandera que te ofrece sombra en plena noche, no amarres.
El corazón de hierro siempre está listo para servir y siempre falta uno en la mesa.